Lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Amen. Sasalpantaya ku king Dios, Ibpang mayupayang tutu, linalang king banua't yatu, at kang Jesucristong Anak nang bugtung a Ginu tamu. Pengagli king upaya ning Banal a Espiritu, mibait ya kang Santa Mariang Birhen. Linasa ya lalam nang upayang Poncio Pilato. Mipaku ya king krus, mete at mikutkut. Tinipa ya karing mete. King katlung aldo sinubli yang mebie. Pepaitas ya banua, makalukluk wanan ning Dios, Ibpang mayupayang tutu. Ibat karin magbalik ya naman keti, ban mukum karing mabie ampon mengamate. Sasalpantaya ku king Banal a Espiritu, king Santa Iglesia Katolika, king pamisamak ding santos, king pangapatawad da ring kasalanan, king pangasubli rang mie ring mete, at king bie alang angga. Amen. Ibpa mi, atsu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni. Ampon ipatawad mu kekami ding sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami. Manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mung Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mung Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mung Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, king Anak, at king Espiritu Santo. Antimo ing sadya rang ligaya, ibat king kamumulan, ngeni at kapilan man, mangga man king alang angga. Amen. Misterios king sala. Ing mumunang misterios king sala, ing pangabinyag nang Jesus king ilug ning Jordan. Ibpa mi, atyu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni. Ampon ipatawad mu kekami ding sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami. Manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mung Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mung Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mung Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mung Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mung Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mung Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mung Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginu atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mung Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginu atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mung Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginu atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mung Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, king Anak, at king Espiritu Santo. Antimo ing sadya rang ligaya, ibat king kamumulan, ngeni at kapilan man, mangga man king alang angga. Amen. O Jesus ko, patawaran mo pu ring keking kasalanan, iligtas mu kami ketang api king impyerno, at idala mu sa pu ligaya banua retang anggang kaladua, lalung-lalu na retang mangailangan king kekang pakalulu. Ing kaduang misterios king sala. Ing kasal king Cana, ano? Ing kasal king Cana. Ibpa mi, atyu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing pamagari mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo ibie mu kekami king aldo ngeni, ampon ipatawad mu kekami ding sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami, e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king marok. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginu atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginu atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginu atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginu atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginu atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginu atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginu atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginu atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginu atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginu atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Ligaya, Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, ampo king Anak, ampo king Espiritu Santo. Antimo ing sadya rang ligaya, ibat king kamumulan, ngeni at kapilan man, mangga man king alang angga. Amen. O Jesus ko, patawaran mu pu ring kekeng kasalanan, Iligtas mu kami ketang api king impyerno, at idala mu sa pu ligaya banua retang anggang kaladua, lalung-lalu na retang mangailangan king kekang pakalulu. Ing katlung misterios king sala, ing pangapahayag ning kayarian ning Dios. Ibpa mi atsu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni, ampong ipatawad mu kekami ding sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami. Manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Amen. Bapung Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginu atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mung Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapung Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginu atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mung Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapung Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginu atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mung Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapung Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginu atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mung Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapung Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginu atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mung Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapung Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginu atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mung Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapung Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginu atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mung Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapung Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginu atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mung Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapung Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginu atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mung Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapung Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginu atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mung Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, king Anak, at king Espiritu Santo. Antimo ing sadya rang ligaya ibat king kamumulan, ngeni at kapilan man, mangga man king alang angga. Amen. O Jesus ko, patawaran mo pu ring kekeng kasalanan, iligtas mu kami ketang api king impyerno, at idala mo sa pu ligaya banua retang anggang kaladua, lalung-lalu na retang mangailangan king kekang pakalulu. Ing kapat a misterios king sala, ing pamanaliwa na aske Jesus. Ibpa mi atsu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing pamag-ari mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni, ampon ipatawad mu kekami ding sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami, e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king marok. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Ligaya, Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, ampo king Anak, ampo king Espiritu Santo. Antimo ing sadya rang ligaya ibat king kamumulan, ngeni't kapilan man, mangga man king alang angga. Amen. O Jesus ko, patawaran mo pu ring kekeng kasalanan, iligtas mu kami ketang api king impyerno, at idala mu sana pu ligaya banua retang anggang kaladua, lalung-lalu na retang mangailangan king kekang pakalulu. Ing kalimang misterios king sala, ing pangatatag ning banal a Eukaristia. Ibpa mi, atyu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni, ampong ipatawad mu kekami ding sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami. Manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mung Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapung Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mung Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapung Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mung Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapung Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mung Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapung Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mung Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapung Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mung Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginu atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mung Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginu atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mung Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginu atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mung Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginu atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mung Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, king Anak, at king Espiritu Santo. Antimo ing sadya rang ligaya, ibat king kamumulan, ngeni at kapilan man, mangga man king alang angga. Amen. Ing Litanya. Ginu, pakaluluan mu kami. Ginu, pakaluluan mu kami. Kristo, pakaluluan mu kami. Kristo, pakaluluan mu kami. Ginu, pakaluluan mu kami. Ginu, pakaluluan mu kami. Kristo, pakiramdaman mu kami. Kristo, pakapakiramdaman mu kami. Kristo, pakapakiramdaman mu kami. Kristo, pakapakiramdaman mu kami. Dios Ibpa banua. Pakaluluan mu kami. Dios Anak a minyaklung king yatu. Pakaluluan mu kami. Dios Espiritu Santo. Pakaluluan mu kami. Santa Trinidad a metung a Dios. Pakaluluan mu kami. Santa Maria. Ipanalangin mu kami. Santang Indu ning Dios. Ipanalangin mu kami. Santang Virgen ding Virgenes. Ipanalangin mu kami. Indu nang Kristo. Ipanalangin mu kami. Indu ning Divina Gracia. Ipanalangin mu kami. Indung alang kasalat-salat. Ipanalangin mu kami. Indung kalinis-linisan. Ipanalangin mu kami. Indung alang keumanan. Ipanalangin mu kami. Indung alang malit king e matulid. Ipanalangin mu kami. Indung alang bakas kasalanan. Ipanalangin mu kami. Indung kairug-irug. Ipanalangin mu kami. Indung makapagmulala. Ipanalangin mu kami. Indu ning masampat a usuk. Ipanalangin mu kami. Indu ning miglalang. Ipanalangin mu kami. Indu ning mengabus. Ipanalangin mu kami. Birhen a kapantas-pantasan. Ipanalangin mu kami. Birhen a sukat igalang. Ipanalangin mu kami. Birhen a sukat ibantug. Ipanalangin mu kami. Birhen a mayupaya. Ipanalangin mu kami. Birhen a mapamakalulu. Ipanalangin mu kami. Birhen a matibe lub king mayap. Ipanalangin mu kami. Salamin ning katuliran. Ipanalangin mu kami. Luklukan ning kabiasnan. Ipanalangin mu kami. Panibatan ning tula mi. Ipanalangin mu kami. Lulanan ning kabanalan. Ipanalangin mu kami. Lulanan a sukat irangal. Ipanalangin mu kami. Lulanan nang makamal ning debosyon. Ipanalangin mu kami. Rosang e paisip a ulaga. Ipanalangin mu kami. Tore nang David. Ipanalangin mu kami. Toreng marfil. Ipanalangin mu kami. Bale gintu. Ipanalangin mu kami. Kaba ning tipan. Ipanalangin mu kami. Pasbul ning banua. Ipanalangin mu kami. Tala ning munag. Ipanalangin mu kami. Kamasmas ding salunan. Ipanalangin mu kami. Pagsakdalan ding makasalanan. Ipanalangin mu kami. Mapamatula karing malungkut. Ipanalangin mu kami. Mapanampun karing Kristianos. Ipanalangin mu kami. Reyna ring Angeles. Ipanalangin mu kami. Reyna ring Patriarkas. Ipanalangin mu kami. Reyna ring Profetas. Ipanalangin mu kami. Reyna ring Apostoles. Ipanalangin mu kami. Reyna ring Martires. Ipanalangin mu kami. Reyna ring Konfesores. Ipanalangin mu kami. Reyna ring Birhenes. Ipanalangin mu kami. Reyna ring sablang Santos. Ipanalangin mu kami. Reynang e mengasna king kasalanan a mana. Ipanalangin mu kami. Reynang miyuli banua. Ipanalangin mu kami. Reyna ning Santisimo Rosario. Ipanalangin mu kami. Reyna ning kapayapan. Ipanalangin mu kami. Kordero ning Dios a milako king kasalanan ning yatu. Patawaran mu kami. Kordero ning Dios a milako king kasalanan ning yatu. Pakiramdaman mu kami. Kordero ning Dios a milako king kasalanan ning yatu. Pakaluluan mu kami. Bapu Reyna, Indung mamakalulu, bie mu ampon yumu, mangapanaligan mi. Bapu Reyna, ikang ausan mi, ikang pepalakwan a inak nang Eva, ikang pangisnawanan ming malalam, daralung ke mangatatangis keni king karinan ning lua. Nga mu na wari patulunan mu kami, balikdan mu kami karing mata mung mapamakalulu. Ampon nung mapupus na ing pangalako mi keti sulip, ipakit me kekami i Jesus a bunga nang masampat ning atyan mu. O malugud, o pamakalulu, o Santa Mariang Birhen a mayumu, ipanalangin mu kami, o Santang Indu ning Dios. Ban ing apakintuliran a bangnan ning pangaku ning Ginu tang Jesucristo. Panalangin. O Dios, ampat ning malugud, ampat ning bugtung mung Anak, king kamatayan at pangasubli nang mebie, pekikitan na kekami ing ablas ning bie alang angga. Daptan mu sa pu iti pauli ning pamigaganaka mi karing misterios ning kasantu-santusan a Rosario ning Birhen Maria. Atuldan ming kalamnan ing pangaku ra, alang-alang king mesabi nang Jesucristong Ginu mi, at Anak mu, mabibie at mag-ari kambe mu, ila ning Espiritu Santo, mangga king alang angga. Amen. Ibpa mi, atsu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni. Ampon ipatawad mu kekami ding sala mi keka, anting pamamatawad mi karing mikasala kekami. Manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mung Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, king Anak, at king Espiritu Santo. Antimo ing sadya rang ligaya ibat king kamumulan, ngeni at kapilan man, mangga man king alang angga. Amen. Ibpa mi, atsu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni. Ampon ipatawad mu kekami ding sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami. Manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginu atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mung Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, king Anak, at king Espiritu Santo. Antimo ing sadya rang ligaya ibat king kamumulan, ngeni at kapilan man, mangga man king alang angga. Amen. Ibpa mi, atsu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni. Ampon ipatawad mu kekami ding sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami. Manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king marok. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginu atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mung Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, king Anak, at king Espiritu Santo. Antimo ing sadya rang ligaya ibat king kamumulan, ngeni at kapilan man, mangga man king alang angga. Amen. Pamagtagulaling king kalinis-linisan a pusu nang Maria. O Maria, Birhen lubus mayupaya, at Indu ning pakalulu, Reyna ning banua at pagsakdalan ding makasalanan, tatagulaling mi ing kekaming sarili king kalinis-linisan mung pusu, tatagulaling mi keka ing mabilug ming pangatau, at ing kabilugan ming bie, ing sabla ming kayatinan, ding sabla ming kaluguran, at ing kabilugan ming sarili. Keka babie mi la ring kekaming katawan, ding kekaming pusu, at ding kekaming kaladua. Keka babie mi la ring kekaming pibale-bale, ring kekaming familia, at ing kekaming bansa. Pagnasan mi ing nanu mang atyu kekami, at makapaligid kekami. Maging keka ngan at mikadake sana king kalam ning bendisyun mu, anting Indu mi. At bang kanita, iting dapat ming pamagtagulaling, maging tune yang mabunga at magluid. Babayu mi ngening kayaldawan king kekang kabitisan, Ding pangakung gewa mi inyang mebinyag kami, at inyang mumunang diling pamakinabang mi. Mangaku kaming bausan mi ya king mipnung tetagan, at king sablang oras ning katutuan ning banal ming kasalpantayanan, at layun mibie-bie anting tune Katoliko. Mapamintu karing sablang utus ning Santo Papa, ampong karing obispo at kayantabe na. Mangaku kaming tuparan mi la ring utus na ning Dios, ampo ning keyang Santa Iglesia, lalung-lalu na ing igalang mi ya at gawan banal ing aldo Domingo. Mangaku kaming gawan mi la ring masampat nang kararaptan ning relihiyung Kristiana, at babo ning sabla ing banal a pamakinabang, anting maulagang dake na ning bie mi, angga ketang sukat a lagyu ming daptan. Katataulian, pangaku mi keka, o maligayang Indu ning Dios, at malugud a Indu ring tau, ing italaga ming mabilug a pusu king pangakalat ning devotion king kekang kalinis-linisan a pusu. Bang kanita kapamilatan na ning makareyna nang pamamahala ning kalinis-linisan mung pusu, malagwa at maging tune ing panyatang ning pamag-ari ning sagradung pusu ning Anak mu, karing kekaming bansa at king mabilug a yatu, antimo nung makananu karing banua, makanyan mu naman keti king yatu. Amen. Amen. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Mayap a yabak pu. Atyu tana king Huwebes ning ka-26 nang Domingo ning karaniwan a panaun. Antimurin, pagmasusyan taya ing kapiestan nang Santa Teresita. Iyabe tala naman kaniting Santa Misa ding intensyones ning balang metung kekatamu bilang kapurian at kapasalamatan king Ginu. Antimurin, iyabe tala karing panalangin tamu ding anggang doktor, nurses, at sablang frontliners mabilug a yatu a sasaup at magmalasakit kekatamu kaniting pandemya, at ding sablang masakit at miapektuan na kaniting virus ing kumayap na la sanang malalagwa. Triduum king Virgen Santo Rosario, mag-sponsor kambe da ring karelang pamilya, Amado and Fidela Dimson, Bong and Bambi Flores, Teddy and Conching Sagad, Yoy and Tess Malyari, Purita Dimson Ocampo, Susan and Romy Edano, Henry and Vicky Sagad, Adorada Sagad, Emmanuel Nuque, Sylvia Sagad, Grace Monteflor, Eleniza Sagad, Connie Sagad, Ludi Sagad, Orlando Sagad, Mercy Laksa, Ruben and Marlene Dimson, Sita family, Roy and Joan Sagad, Reynald and Eva Sagad. Barangay Santa Monica, sponsors Damas de Caridad and Caballeros del Santo Cristo 2020, Mr. and Mrs. Jerry Dale, Mr. and Mrs. Anthony Estrella, Mr. and Mrs. Jesse Carlos, Mr. and Mrs. Melanio Montemayor, Lady Hazel D. Morales, Lolita Dabu, Leticia Banting, Gloria Paule, Mr. and Mrs. Arnel Bansil, Mr. and Mrs. Ronel Ramos. Magdaun kapasalamatan kambe da ring karelang pamilya, Dan and Tess Capitulo, king Feast of Saint Therese, Joseph Ray Garcia, Estela Viola, birthday blessings nang Lourdes Bansil, Remigia Santos. Antimurin, birthday blessings dari Karen Sagad Yambao, Reggie Louis Sagad, Princess Ocampo Dimson Deirit, Boyet Sagad, Angelina Makaspak, Alona Sagad Ramos, Ren Faustino, Pauline Faye Ocampo, Niña Ocampo, Arnold Sagad, Mark J. Sibug. Special intentions, Mr. Rodolfo and Vice Governor Lilia G. Pineda, Governor Dennis and Yoli Pineda, Mayora Esmeralda G. Pineda, Board Member Mylene P. Cayabyab, Mauro Vitug, Chris and Mel Imbu, Heinrich Gundersen, Oscar Emil Dizon, David Abel Dizon, Leah Cruz, Mercy Laksa, Tita Fernandez, Amado Dimson, Flor Sagad, Teddy Sagad, Fidelas Dimson, Adelida Vornica, Romel and Gabriel Ann Marie Marnio Gevargis, Sister Edna Kiambao and co-sisters, Armando Alfonso Jr. for successful operation, Roy Ruiz, Annalisa Liwanag. For good health, Samuel Justiniani Jr. and family, Among Francisco Mendoza, Dr. Arnel Soyong, Maris Pile, Nitz Sabado, Among Laudimer Mangune, for complete healing nang Maria Corazon Aquino. Para king malagwang kapaldanan dari Bernadette Lim, Maria Cristina Aramin, Leonora Dizon, Consuelo Mendoza, Elvie Dalusung, Angelita Bansil, Amado, Agustin Nelson Vitug. Para karing kaladua dari Gonzalo and Remigia, Emigio Lingad, Joseph Santiago, Georgina Ongbuenco, Maria Corazon Katigbak, Rico Ocampo, Dr. Ronald Santos, Jeronima Vitug, Soledad Beltran, Leonardo Malyari, Jesus Giam, Joseph Ronel Mendoza, Eugene Vitug, Andrea Bansil Zulueta, king kayang death anniversary, Catherine Sason, Franklin Songco, Rosario and Antonio Dimson, Rosita and Carding Sita, Paula Flores, Mariano and Leonora Sagad, Matias Sagad, June Sagad, Policarpio Ocampo, Lolita Dimson Nuge, Willie Sagad, Mariano Sagad Jr., Christopher Sagad, Novera Deirit, Ferdinand Deirit, Marcus Deirit, Desiderio Monteflor, Robert Sagad, Yeliel Ocampo, Romel Sagad and Joshua Sagad, Augusto Sita, Flora Deirit, and Purisima Maris, king kayang death anniversary, at ding maldang kaladua king purgatorio. Ang puso ko'y nagpupuri, nagpupuri sa Panginoon. Nagagalak ang aking espiritu sa aking tagapagligtas, sapagkat King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Ing grasya at kapayapan king Ginu tang Jesucristo, lugud ning Dios, at ing pamisan metung king Banal a Espiritu, mantabe kekayu ngan. At keka antimurin. Kapatad, sisian tala ring kekatang kasalanan, ban karapat-dapat talang pagmasusyan deting banal a misteryo. Ikang memili kang Santa Teresita, ban miparangalan anting malati nang sampagang Jesus. Ginu, pakalulu. Ginu, pakalulu. Ikang likuran nang e mu nanung Santa Teresita. Kristo, pakalulu. Kristo, pakalulu. Ikang minantabe kang Santa Teresita, king pamanyulat na king istorya ning metung a kaladua. Ginu, pakalulu. Ginu, pakalulu. Ing Dios a mayupayang tutu, pakaluluan na katamu at king pangapatawad da ring kasalanan tamu, idala na katamu sana king bie alang angga. Amen. Manalangin tamu. O lubus mayupaya at parating atyung Ibpa, ing maingat mung pamanantabe, miraras karing sablang suluk ning yatu, at mumutus karing sablang bage, king e pasabing upaya. Inya, agyang ding kagutgutan at kapahamakan ning kasalanan, e ra asira ing malugud mung tangka, kapamilatan ding panalangin nang Santa Teresita. Saupan mu keng magmasusi kaniting Eukaristia, at king lugud ning malay Anak mu, kamtan mi ing kaligtasan at ing kamu. Iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Pamamasa ibat king libru nang Job. Ikayung kaluguran ku, malunus kayu kanaku, uling ing gamat ning Dios, digpa ya kanaku. Bakit pakiapusan ye ing Dios king pamanligalig yu kanaku? E pa wari sapat ing pasakit a depat yu kanaku? Sana e la makalingwan kakung amanu. Misulat la sana reti king libru. Sana king kapamilatan da ring matilus a bakal, midukit la king tapyas a batu, ban manatili la king kapilan pa man. Uling balu ku ing mabie ya ing talapagluwalu ku, at king kakataluan talakad ya keti babo na ning yatu, ban ipagluwalu na ku. Agyaman megisa ne ining balat ku, kabang atyu ku pa king katawan, akit ke ing Dios. Akit ke king siping ku, tanglan de ring mata ku, at ala nang aliwa pa. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Paniwalan ku ing takman ku ing kayapan na ning Ginu keting labuad da ring tau. Paniwalan ku ing takman ku ing kayapan ning Ginu keting labuad da ring tau. O Ginu, pakiramdaman mu ing yaklis ku keka. Malunus ka at pakibatan mu ku. Nga mung sinabi, mekeni, paintunan mu ku. Paniwalan ku ing takman ku ing kayapan ning Ginu keting labuad da ring tau. Nga kung mekibat, buri ra kang akit, Ginu. Lupa mu e me sa papampan kanaku. King kamua e me sa palakwan ining kekang alipan. Ika ing kakung kasaupan, e mu ku sa lalakwan, o payimburisan. Paniwalan ku ing takman ku ing kayapan ning Ginu karing labuad da ring tau. Iti ya ing paniwalan ku, takman ku ing kayapan na ning Ginu keting labuad da ring tau. Manalig ka king Ginu, e mu painan ing lub mu at e ka tatakut. Wa, manalig ka king Ginu. Paniwalan ku ing takman ku ing kayapan ning Ginu keting labuad da ring tau. Parangalan taya pu ngeni ing Mayap a Balita. Sunlag ka, yatu, anting masalang batuin, yaluk me keya ing amanu ning bie. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Pamipasiag king mayap a balita agpang kang Lucas. Ligaya keka, O Ginu. Memili yang 72 katau ing Ginu, at tinubud na lang tidua-tidua. Ban munta na lang mumuna keya king sablang lugal a puntalan na. Ngana karela, ing palutan dakal, dapot ding magobra ditak la mu. Ipanalangin yu king makibandi king palutan, king paralayang dakal pang talapagobra, barang tipunan ing kayang pupul. Lumakad na kayu, at tutubud da kayu antimong tupa, busal da ring asung gubat. E kayu magdalang pitaka, o suput magpalimus, o sandalyas, at e kayu tutuknang kabang dalan. Kapilan man a lungub kayu king metung a bale, sabian yu pa mu, kapayapan king bale iti. Nung ing makatuknang karin, payapa ya, manatili keya ing kapayapan. Nung ali ne man, ibawi yu ing binye yung kagalangan keya. Manatili kayu king bale a tanggap kekayu. Mangan kayu at minum king nanumang yampang da kekayu. Uling ing magobra, sukat yang mibayaranan. E kayu lilipat tuknangan. Nung munta kayu king isanumang balen, at tanggapan da kayu, mangan kayu king yapag da kekayu. Pakayapan yu la ring masakit karin, at sabian yu karela, ing kayarian na ning Dios malapit ne kekayu. Dapot nung munta kayu king isanumang balen, at e ra kayu tanggapan, lual kayu karing dalan, at sabian yu, agyang ing alikabuk ning balen yu, e ya mangapakat karing bitis mi, ipagpag ming antimong tutul laban kekayu. Dapot tandanan yu iti, ing kayarian na ning Dios malapit ne kekayu. Mayap nang balita ning kekatang kaligtasan. Kapurian keka, O Kristo. Manigaral tamu pung ditak king Biblia. Maralas ya sigurung daramdaman dening alagad a 72. Dening alagad a 72, mababanggit la mu king Ebanghelyo nang San Lucas. Karing aliwang ebanghelyo, e la mababanggat dening 72 alagad a tinubud na ning Ginu king ebanghelyo mebasa ngeni, tinubud na lang tidua-tidua. Ban muna kaya. Ban isadya re ing lugal a kayang puntalan at pangaralan. Balamu mu emisaryu la. Muna la pang munta dening alagad, isadya ring lugal, ding kondisyun da ring tau, ban kanita makapagramdam lang masalese karing amanu na ning Ginu. Munang dili itang number 72. Balu yu ketang minunang panaun, deng scholars keng Biblia, medyu megulu la buntuk nung nukarin ya ibat deng number 72. Uling usually, patse ing Ebanghelyo, ginamit yang numbers. Detang numbers a reta, atin lang buring sabian, atin lang si-signify. Halimbawa, 12 apostles. Ding 12 apostles, represent da la ding 12 tribes of Israel. Apin ing kabuuan nang bansa ning Israel. Mawari ila pin ding makasakup ya o milalarawan la karing 12 nang tribu ning Israel. So, itang number 12 karing apostles represent na detang 12 tribes of Israel. Ngeni, o retang 72, sinawa lang mimisip, angga inyang keng karelang kasusuri, munang dili, i San Lucas, karing apat a talasulat ning Ebanghelyo, ya mu ing e Hudyu, metung yang pagano. E ya, buri sabian, e ya Israelita. E ne lahing Abraham. Outsider ya, supposed to be, i San Lucas, no? Metung yang pagano. Dapot me-convert ya king Kristianismo. At karening me-convert ing areni, ya mu bukud ing meging talasulat ning Ebanghelyo. At ya mu bukud ing paganung penibatan a sinulat king Ebanghelyo nang Jesucristo. At ining uling metung yang pagano, ing kayang ebanghelyo makaparikil ya o maka-address ya karing pagans, karing pagano, no? At ing kayang panlalawe mas malawak, mas malwalas, no? Uling agpang king istorya, metung yang doktor, nung e ku magkamali, i San Lucas, megaral ya, tau yang megaral. Atin yang kai, atin yang matas ya wari dignidad nung lalaban me, at mas malawak ing kayang panlalawe. At malawak mu naman siguru ing kayang pemamuntalan a lugal. Ngeni, itang 72, king kakasuri, adiskubre da, ila pin dening, o re-represent na la rening 72, detang 72 offspring nang Noah. Bale pa itang inyang limbug ing barko nang Noah, ark, the Noah's Ark. At kay, I mean, nanu, linutang ya at miligtas la rening dakal a taung, dakal a miyayaliwang animals, et cetera. At ing lahi nang Noah, ila mu ring miligtas ampong mapilan siguru, no? Ila pin deni ring 72 offspring nang, o anak nang Noah. Ay inyang mapayapa na ing kabilian, ila reni ring memaglako, no? Memamunta la karing miyayaliwang lugal, at agpang king istorya, ila ring penibatan na, no? Ding bayung tau kaybat nang Noah. So, nanung re-represent da rening 72 nung makanyan? Re-represent da la ing mabilug a yatu. No? Represent da la ing mabilug a yatu. Na ing panyatang nang Jesus, e ya makaparikil king Israel, a re-represent da ring 12 apostol, a mag-represent karing 12 tribu ning Israel. No? At ita, king yamung Israel. Dapot itang kang San Lucas, no, lalarawan na ing dinatang i Jesus para king sablang tau, keti mabilug a yatu. A re-represent da rening 72 numbers, 72 alagad. A re-represent da naman detang 72 anak nang Noah a mikalat, inyang mipayapa na ing sabla. At itang tiburan na lang tidwa-tidwa, kasing batas na ning Israel, ing nanumang dideklara na ning metung a tau, Mipatutuanan ya kapamilatan na ning metung o aduang testigu. Anya pin, dapat adua la. Dapat adua. Uling ila ring misaup, ila ring magpatune, ila ring maging testigu king pamipasyag king mayap a balita. So, oyni reni reng background na ning ebanghelyung mebasa ngeni, no? So, itang 72, representa la retang 72 nang anak Noa, ay inyang mipayapa ne ing sabla, ila ring mikalat, at ila ring penibatan na ding sablang tau keti mabilug a yatu, kaybat na ning albug, no? Anya lalarawan na king Jesus dinatang ya, e mu para king tau karing Israelita, nune para karing sablang tau king mabilug a yatu. At itang mensaheng papasyag na naman ning ebanghelyu, nanung sinabi na, no? Dakal kanu ing palutan, ditak la mu reng magobra. Dakal ing palutan, ditak la mu reng magobra. Ngening panaun a iti, aku mismu mag-disagree ku. I beg to disagree kang Kristo. I beg to disagree kang Kristo. Aliwa ring ditak ding magobra. Nune, ditak la mu ding magobrang bininyagan. Ngening panaun a iti, paganaka kung paganaka, more than 80%, kekatamu mung Pilipino, ne, kekatamu mung Pilipino, more than 80% kekatang Pilipino, bininyagan lang Kristiyano. Regardless nung nanu la mang sekta o nanu la mang denomination. 80%, no? Nung dinalan tamung, nung 100 million tamu, 80 million bininyagan lang Kristiyano. Okay? Ngeni, balang bininyagan a Kristiyano, nung aintindian tamu ing kabaldugan ning kekatang pangabinyag, mangaintuli ding, o, karening 80% ngareni, supposed to be, talapagobra la ngan. Uling balang bininyagan a Kristiyano, tungkulan at responsibilidad ing maging misyonero neng Jesucristo. Ing maging talapagobra neng Jesucristo. Yan sangkap na ning kekatang pangabinyag. By virtue of baptism, we become missionary of Christ. By virtue of baptism. Dapat misyonero ta ngan. Dapat talapagobra ta ngan. Anya, nung 80% talapagobra, pilan la reng pagobran tamu? 20% na la mu. 20% na la mu, le. So, dakal la ring talapagobra. Ditak na mu ing obra. Bakit e ta sasalese, masalese? Uling karing 80% talapagobra, o baka ala mangapulung porsyento karing aktibung magobra. Ya pin ing problema tamu ita. Ya pin ing problema. Ing problema tamu, tinanggap tamung sakramento, e ta la man aintindian deng sakramento. There was a time, ya, meminyag kung, ku balu nung Domingo ata, Domingo, nung e ku magkamali. Karing limang bininyag ku, metung man karing pengari ra, alang kasal, e la kinasal. E la kinasal, kaybat pabinyag la. Nyang tutuki, e ku balu nyang fiesta, nanung fiesta ita. Pitu la reng bininyag ku. Metung man karing pitu, bininyag ku, deng pengari ra, e la ngan kasal. E la ngan kasal deng pengari ra. Imagine, nang malyari karening anak. Karening anak a bibinyagan, deng mismung pengari ra, ala lang respeto karing sakramento. Aintindian yu? Ya pin yan ing problema tamu. Kabud tana mebinyag. Kabud tana mebinyag. Kaybat ing masakit pa, mebinyag tana. Nga, kaybat supposed to be Kristiyano tamu. Patakay datang la reng aliwang sektang Kristiyano mu naman. Ila, dening Kristiyano nang bininyagan, ila pang kombertian dang maging Kristiyano king aliwang denominasyun. Makapakaili tamu, e. Itamu mismung Kristiano, mipanyira tamu. Mipanyira. Makananu tang magluid? Nung ing metung a bale ngana, mi-divided ya, divided ya. E ya magluat ngana. E ya magluat. E la magluat. Anya pin nanung malilyari kekatamu? Mipapanyira tamu. Anya pin e ta makatalakad masalese. Anya e ta makapamungang masalese bilang metung a Kristiano. Dening aliwang era rugu pagkasala. Dening aliwang sekta. Ha? Nung mangomberti na la pin man, o te da la kombertian, detang e pa bininyagan. No? Detang e bininyagan, detang e maniwala king Dios, detang e maniwala kang Kristo, o bat aliwa ila ing aralan da reta? O taralan da la reng bininyagan na. Nya pota kaya manga-confuse la reng tau, magugulu la isip. Makatula, no? Katoliko la, mabinyag lang aliwang sekta. Potang maging alu na la, malintul lang pari. At potang mate la, papamisa la kareng pari. Magulu la isip e. Magugulu la isip deng aliwang Kristiano. Lalu na reng Katoliko. Katoliko la, magbayamunta la keng aliwang sekta, makumbinsi la for whatever reason, potang mamamate la, panintunan de ing pari, panintunan de ing yamut da. Panintunan de ing yamut da. Pota naman kaya naman, potang mete na la, manyawad lang misa. Ha? Kaya e, something wrong. E pin ing something wrong. E tamu mabibie king kekatamung kasalpantayanan. Anya magugulu tamu isip. We do not live what we preach. We do not live what we believe. Kabud ta namu mebinyag. We are sacrament, ana pin ing kasebian. We are sacramentalized, but we are not evangelized. These are two different things. Buri sabian, tinanggap kang sakramento, e na ka man mituruanan masalese king sakramentong tinggap mu. Either na e ka mituruanan, uling ala kang pakialam. O kaya, di kami sigurung pari, magkulang kami naman. Migkulang kami naman king pamanuru kekayu. Two ways. Kasalanan mi, kasalanan yu. Pero mas kasalanan yu. Aliwa ikami, uling responsibilidad yung mumuna. Ikaming pari, talasaup kami mu, susopan da kayu mu. Ikayu mismu, tungkulan yu, by your own initiative, to understand your faith, to understand your doctrines, to understand your religion. It is your duty. You are duty bound by virtue of baptism. Uling mebinyag ka, ban maging Kristiano kang Katoliko, tungkulan mu ing pag-aralan me, panintunan me at saliksikan ing kabaldugan na ning pangakristiano mung pangakatoliko mu. Tungkulan me, uling tinggap me ini kang Kristo. Supposed to be, yapin yan ing katutuan, ing malilyari kekatamu. Binyag ta nang binyag. Ya, bali yu. Kaku mu ini, kanaku ya mu, kanaku ya mu. Sarili ke ya mu ini, na. Nung aku mung mipanusigan, mipanusigan. E la pwedeng binyagan deng pabinyag basta-basta. Dapat la pang manigaral deng pengari. At dapat pa mu, deng mismung pengari, pagpursigian dang kasal, bayu do pabinyag deng anak da. Uling nung ding pengari, ala lang respetu keng kasal. Nanung irespetu ra keng binyag? Because they do not respect the sacrament. If they respect the sacraments, and the sacraments are not taken piecemeal. Buri nang sabian, ding sakramento, dapat ding pitung sakramento, tatanggapan mu la. Buri nang sabian, gagalang mu la. Pero mu nung alimbawa, magpari ka, so e ka pwedeng makiasawa. Nung makiasawa ka, e ka pwedeng magpari. Pero at least detang anam dapat tinggap mu la. Pero nung e mu man tinggap, paniwalan mu la. at gagalang mu la. E pwedeng tunggal-tunggal mu. E pwede. E pwedeng sisimba ka mu, agyang e ka kasal, agyang e ka mangumpisal, agyang e ka mekumpil, or what. E pwede. E makanyan ing katuruanan tamu. Dapat tamung mabiasa. It is time for us to understand fully nung nanu ing kabaldugan na ning maging Kristiyano, ning maging Katoliko. Tungkulan tamu at responsibilidad ini. Makipag-aral tamu. Dakal tamu ba, ngening panaun a iti, dakal a babasan. Abalu, buri meng abalu ing binyag, ay, mabilis. Mag-Google me mu, baptism, esplika ne keka. Ngeni, very easy. Uli na ning dakal a, ning kadakal tana, dakal ing kabiasnan ngening panaun a iti. No? So, tungkulan tamu. Ing magkulang kekatamu ya pin ita. Nung pisasabian ding talapag-obra, dakal a talapag-obra. O neng e la mag-obra, ya pin ing problema. Dakal a talapag-obra supposed to be by virtue of baptism, ngaku pin. We have to actively participate in the work of the mission by virtue of baptism. O neng, dakal a mebinyag, ala lang pakialam. Ala tang pakialam. Anya mu, magkulang. E uling ditak la ring talapag-obra. Dakal la ring talapag-obra, sobra-sobra la ring talapag-obra. Ditak la mu deng tutung mag-obra. Ditak la mu reng tutung makaintindi. Nya pin ing panaun, bani tamu mismu, saliksikan taya ing kabaldugan na ning kekatang panga-Kristiyano, ning kekatang panga-Katoliko. Ba tamu ngan magugulu isip? E taya aintindian ing kekatang panga-Katoliko. Nya pu, tatatangan da katamu deng aliwang sekta, tangu tanang tangu karela. Mipaintagun, masugid lang tuturu deng aliwang sekta. Ha? Talagang ipakay da ka, pukpukan da kang ustu. E ika ngan makaintindi, ala kang aintindian keng kasalpantayanan mu. Angga ka mu ketang patuki-tuki ka. Nya kaypatang maralas sabian ku pin, deng aliwang sekta, ha? What do you call this? Hatulan da katamu, sasamba ta kanung imahen, sasamban ta la kanu deng imahen. Kutang, atin nang doktrinang keng Katolikong sasabian na dapat ta lang samban deng imahen? Ating doktrinang makanyan? Ing masakit naman kareng aliwa sekta, balang manyira, ha? Pakialaman do reng doktrina tamu. E da naman aintindian. Babaligtad da la, titwist da la, ba da la mung a-deceive, ba da lang apirait deng aliwang, deng Katolikong kalupa tamu. Which is not good, no? I mean, akomberti me, uling pirai me ing tau. Makananung klaseng maka-Dios ita? Baka mung makapangumbinsi. Ha? Baka makapangumbinsi kareng aliwang, bakang makapangumbinsi, ban makapangumberti ka keng denominasyun mu. Siran me ing kasalpantayanan ning metung a tau. E da naman aintindian deng kekatamung doktrina. Yet, gagawan da lang batayan para siran da la. Nanu yang klaseng kasalpantayanan ita? Ing basihan na pamanyira. Aintindian yu? Basihan da pamanyira. Siran da katamu. Kapamilatan ning maling fake news, no? Fake news. Maragul yang bage dapat tamung sikasuan ini, nung buri tamung magluid talaga ing kabaldugan ning kasalpantayanan. Nung buri tamung mamunga ing kekatang kasalpantayanan. Imagine, maralas ku pin sasabian, ha? Christian, 80% bininyagan Kristiyano. When it comes to kriminalidad, magrang tamung kapilan. Metung tamu karing maunlad keng kriminalidad. When it comes to corruption, metung tamu karing sikat keng corruption. Magrang tamung karetang high ranking. Ha? When it comes to immorality, the same way. When it comes to poverty, kakaluluan, magrang tana naman ketang matas a ranggo. Ya pin ining kabaldugan ning maging Kristiyano. Potang pag-aralan me ing tune nang pake ning Ginu. Precisely, kabaligtaran na ngan ning mangapalyari ngeni. Ha? Ing panaral na kekatamu ning Kristiyanismo, kapayapan, ha? Kasaplalan, tula, pamikakapatad. Ha? O yan ing panaral na. Kapatawaran. O yan ing panaral na. Mabibie yan kekatamu ngening kasalukuyan? Bakit ote mabibie? Mebigu ya i Kristo kekatamu? E ya mebigu i Kristo. Itamung mebigu. Itamung mebigu. Mebigu tamung panalakaran ing katuruanan nang Jesucristo. We failed to live the life that Christ has shown us. Nya sabi kung maralas, Christianity is not just a religion. Christianity is a new way of living. Christianity is a new way of living, wherein the values of the kingdom are our guides. We are governed, supposed to be, by the spirit of the Gospels. Supposed to be, ya pin ita. Ya pin yan ing maragul tamung kakulangan. Ngening balu tamung maragul ing kakulangan, makapanaun para maglarin tamu. Maging seryoso ta naman king kekatamung kasalpantayanan. Pakibatan tamu ini king Ginu. Bisa tamu te bisa, makirap ta king Ginu. Potang marap tamu kaya, nanung lupang iyarap tamu kaya? Nung keti king yatu, e tamu pinsingan ing tungkulan at responsibilidad a kaya tingwanan tamu. Pasibayu, gamitan ke itang salita nang Jesus. Neng manaral yang buri nang ipuntung miamasamas ing sasabian na, ngana agad Jesus, "Detang ating pakiramdam, makiramdam la." Detang ating pakiramdam, makiramdam la. Amen. Talakad tamu pu. Ing Ginu tutuburan no ring sablang bininyagan, sumaup king obra ning kaligtasan. Manalangin ta keya ban ipagkalub na ing kekatang pamangailangan at ing pamangailangan ning mabilug a yatu. Nga tamung manalangin, Ginu, tuburan mu kaming magsalita king lagyu mu. Ginu, tuburan mu kaming magsalita king lagyu mu. Para karing sablang pinili ning Ginu, ban tumipun king keyang pupul, karing karelang pamag-obra king obra ning Ginu, daptan da sana agpang king paralan ning Ginu. Ipanalangin ta king Ginu. Ginu, tuburan mu kaming magsalita king lagyu mu. Para karing pamuntuk ning kekatang bansa, maging epektibu no sanang talapangasiwa ning Ginu, kapamilatan ning upayang pigkatiwala karela, para king ikasulung ding memalen. Ipanalangin ta king Ginu. Ginu, tuburan mu kaming magsalita king lagyu mu. Para karing daralan kasakitan, ding ating kapansanan, ding daranup at alang atuknangan, manakit la sanang tune alagad ning Ginu, ban sumaup at munye kasngawan karela. Ipanalangin ta king Ginu. Ginu, tuburan mu kaming magsalita king lagyu mu. Para kekatang ngan makatipun keti, ing pamamie tang kapayapan king metung at metung, tanda na sana ning atin ta ping kapayapan king Dios, karing para tang tau at king kekatang sarili. Ipanalangin ta king Ginu. Ginu, tuburan mu kaming magsalita king lagyu mu. O Ibpa, ituru mu keng manalig karing material a bage, potang gaganap ke king obrang espiritual. Pabiasa ke sanang e mababalisa pauli ning pibandian. Ing kalukan, ituru na ke sanang mika matibe kasalpantayanan keka, at king malugud mung kabiasnan. Iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ang himig mo, ang awit ko, lahat ng ito'y nagmula sa iyo. Muling ihahandog sa'yo, buong puso kong inaalay sa'yo. O Diyos, O Panginoon, lahat ay biyayang aking inampon, aming buhay at kakayahan, ito'y para lamang sa'yo, kaluwalhatian. Ang tanging ninanais ko ay madama lamang ang pag-ibig mo. Lahat ay iniiwan ko, wala nang kailangan, sapat na ito. O Diyos, O Panginoon, lahat ay biyayang aming inampon, aming buhay at kakayahan, ito'y para lamang sa'yo, kaluwalhatian. Manalangin kayu, kapatad, ban kanaku at kekayung daun maging katanggap-tanggap ya arapan ning Dios, Ibpang mayupayang tutu. Tanggapan ne sa ning Ginu iting daun karing gamat mu, king kapurian at kaligayan ning keyang lagyu, king kekatang kasaplalan at ning mabilug nang banal a kapulungan. O Ibpa ming miglalang, pupurian mi ing makapagmulalang dapat ning kekang grasya kang Santa Teresita. Nung makananu mung ketula ing pamipatutung inampang na, ikatula mu mu naman sanang tanggapan ining kekeng kasuyuan. Iti aduan mi kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Itas yu la ring pusu yu. Makatas no king Ginu. Pasalamatan taya ing Ginu a Dios tamu. Iti karapat-dapat at matulid. Tune pin karapat-dapat at matulid ing pasalamatan da kang parati at nu man karin, O Ibpa, Dios king alang angga at lubus mayupaya, kapamilatan nang Kristo. King aldo iti, parangalan mi la ring kekang santo, a mitagulaling king bie ra kang Kristo, alang-alang king kayarian ning banua. E mu nanung lugud ing papakit mu kekami, kabang ausan meng pasibayu ing ketawan king mumuna nang kalinisan. At agkatan mu keng takman keti king yatu, karing kalam ning tutuking bie. Uli nita, kambe ring sablang koro ring anghel karin banua, darilut mi ing kekang ligaya, lain makiabe alang tuknang babie kapurian keka, at ngami ngang sasabi: Banal, banal, banal ya ing Ginu, Dios a mayupaya, mitmu ya ing banua at ing yatu king kekang ligaya. Hosana king kakatas-katasan. Mapalad ya ing daratang king lagyu ning Ginu. Hosana king kakatas-katasan. Ika pin ing banal, O Ibpa, ika ing sibul ning sablang kabanalan, uli nita ipanigapu mi. Itugtug me ing Espiritu mu antimong ing titipang ambun kareting ain mi, ban pabanalan na la at para kekami, gawan na lang katawan at daya ning Ginu ming Jesucristo. At tatandanan mi pa kanitang benging mipanganyaya ya. Bayu na kusang lub dinaun ing bie na king pamailas at kamatayan, kinua ne ing tinape, pepasalamatan na ka, pirasu ne, at binie ne karing kayang disipulu at ngana: Kunan ye iti kayu ngan at kanan ye. Uling iti ya ing katawan ku a midaun para kekayu. Ginu ku at Dios ku. Makanyan mu naman kinua ne ing kalis, pasibayung pepasalamat keka, binie ne karing kayang disipulu at ngana: Kunan ye iti kayu ngan at minum kayu kaniti. Uling iti ing kalis ning kanakung daya, ing daya ning bayu at alang anggang tipan, a mibubu para kekayu at para karing sablang tau, para king kapatawaran da ring kasalanan. Daptan ye iti king kapigaganakan kanaku. Daya nang Kristo, ikabus mu kami. Misteryo ning kasalpantayanan. I Kristo mete ya, i Kristo sinubli yang mebie, i Kristo datang yang pasibayu king kawakasan ning panaun. Inya ngeni gaganakan mi, o mapamakalulung Ibpa, ing kamatayan at pangasubli nang mebie, daraun mi ya keka iting tinape ning bie at ing kalis ning kaligtasan. Layun ming pasalamatan keka ing pepalyarian mu kaming matampang talakad arapan mu at sumuyu keka. Ikami ngan sanang misulu-sulu king katawan at daya nang Kristo, tipunan na kaming anting metung ning Banal a Espiritu. Ganakan me, o Ibpa, ing banal a kapulungan mu a makalaganap king mabilug a yatu. Ban meganap ya sa king lugud, kambe nang Francisco a kekaming Papa, Florentino a kekaming Arsobispo, ding sablang obispo, pari at diakono, at ding sablang susuyu king banal a kapulungan mu. Ganakan mu la naman ding kapatad ming minuna nang pepainawa king pikung kapanayan ning pangasubling mebie. Idala mu la ding sablang meyangu na bie king pakalulu mu, ketang masalang arapan mu. Pakaluluan mu ke ngan. Gawan mu ke ngan karapat-dapat makamit king bie alang angga, ban kambe ning nuan a Birhen Maria, Indu ning Dios, kambe nang San Jose, ing esposo na, kambe ring nuan a apostol, San Agustin a kekaming patulunan, Santa Teresa, Teresita a kekaming pagmasusyan, at kambe ring banal a mibie-bie kalugud-lugud keka king kekaban ning panaun, apurian at apaligayan da ka sana, king kapamilatan nang Jesucristong Anak mu. King kapamilatan at kambe na at kaya, O Dios Ibpang mayupayang tutu, kagum ning Banal a Espiritu, keka ing sablang dangalan at ligaya, mangga man king alang angga. Amen. Ngeni manalangin tamu mipnung kapanaligan at lugud king Ibpa, karing amanung tiru na kekatamu ning Ginu. Ibpa mi, atiu ka banua, misamban ing lagyu mu, Datang kekami ing pamagari mu, mipamintuan ing lub mu, keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni. Ampon ipatawad mu kekami ding sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami. E mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king marok. Amen. Ikabus mu kami, Ginu, king sablang marok, malugud mung pakalub ing kapayapan king panaun mi. Ban king saupan ning pakalulu mu, mitimawa kaming parati king pamanalipan ning kasalanan, at mikabus kaming alang kasasagkulan king sablang kaligaligan. Kabang panayan at pagsadyan mi ing panyatang a mitmung ligaya, Jesucristong kekaming Talapangabus. Uling keka ing kayarian, at ing kayupayan, at ing ligaya, manggaman king alang angga. O Ginu ming Jesucristo, sinabi mu karing kekang apostol, kapayapan lalakwan ku kekayu, kapayapan ku babie ku kekayu. E mu sana babalikdan ing kekaming kasalanan, nune pansinan mu ing kasalpantayanan ning banal a kapulungan mu, at pamayapan at pisan metungan meyagpang king kaburian mu. Ikang mabibie at magari, manggaman king alang angga. Amen. Kapayapan ning Ginu mantabe sa kapilan man kekayu. At keka antimurin. Yagpang tayang waga ning kapayapan king metung at metung. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu, pakaluluan mu kami. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu, pakaluluan mu kami. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu, ibie mu kekami ing kapayapan. I Kristo ing Kordero ning Dios, ing milalako king kasalanan ning yatu, nuan la ring mayaus king apunan ning Kordero. Ginu, e ku karapat-dapat pabalaus keka, dapot king kasumung amanu, kumayap na ku. Panalangin para king pamananggap king espiritual a pamakinabang. O Jesus ku, sasalpantayanan ku king atyu ka king kabanal-banalan a sakramento. Kaluguran da ka maigit king sablang bage, at pagnasan ku ing tanggapan da ka. Dapot pauli na ning ngening penandit, e ra ka atanggap king sakramento, ume ka mu man espiritual kening pusu ku. Kakaulan da ka balamu mo wari atyu ka keni, at pakisanmetung keng lubusan ing sarili ku keka. E mu sana ipaintulut kapilan man ing mikawani ku keka. Amen. Manalangin tamu. Ibpa ming malugud, king upaya ning kekang lugud, i Santa Teresita, inampang nang lubusan ing kayang sarili keka, at menalangin ya para king kaligtasan ning kabilugan a ketawan. Mananu na sanang ding sakramentong tinggap mi, katuan da keng lugud at ipagdalang kapatawaran. Iti aduan mi kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Pangadyan taya pu ngeni ing Oratio Imperata laban king COVID-19. O Dios a Ibpa mi, lalapit kami keka kaniting mas a pamangailangan mi. Aduan mi keka ing kambilan at ingatan mu kami laban king COVID-19 a pepasakit na at mekamate na karing dakal a tau. Ipanalangin mi, antabayanan mu la ring taung mitutukan manintun panulu para kaniting sakit at mampat king pangakalat na. Kambilan at ingatan mu la ring doktor, nurses, at ding sablang lilingap karing misalunan, ban makasuyu karing masakit, kambe ning beluan at masabal. Ipanalangin mi la retang miyawa na, kumayap na la sanang malalagwa. Ingatan mu la retang lilingap karela, at pagkalaman mu lang alang anggang kapaynawan detang meyangu na bie. Pagkalam mu kekami ing grasya mu kaniting masakit a panaun, ban magobra kami para king ikakayap ding sabla, at ban makasaup kami karetang atyu king pamangailangan. Ipanigapu mi keka ing patuknangan mu na ing pangakalat niting virus, at ing pangakabus mi karing takut mi. Pagkalam mu iti king kapamilatan ning Ginu ming Jesucristong Anak mu, a mabibie ampong magari kambe mu, king kametungan ning Banal a Espiritu, Dios, mangga man king alang angga. Amen. Lalam na pu ning kayampunan mu, magsakdal kami't magkanlung, O kabanal-banalan a Indu ning Dios. E mu sana pisauli ing aklis mi keka king kagulangan mi, nune bagkus mu kaming ikabus king sablang panganib, O maligaya at kanuanan a Birhen. Santo Cristo del Perdon, pakaluluan mu kami. Virgen de los Remedios, Indu ning Kapaldanan, ipanalangin mu kami. San Rafael Arcangel, ipanalangin mu kami. San Roque, ipanalangin mu kami. San Lorenzo Ruiz, ipanalangin mu kami. San Pedro Calungsod, ipanalangin mu kami. Santa Monica at San Agustin, ipanalangin mu kami. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Bendisyunan na kayu ning mayupayang Ginung Dios, ing Ibpa, Anak, at Banal a Espiritu. Amen. Ume kayu king kapayapan, maging tapat ta sanang talapagobra ning Ginu king mabilug a yatu. Salamat king Dios. Ang puso ko'y nagpupuri, nagpupuri sa Panginoon.